Bha dìreach aon rud beag eile ma-thà. Ma tha sibh a' dol a chur tì air dòigh, 's e, chan ann dìreach, cha bhi gu leòr de dh'ùine agam airson tì a ghabhail an-diugh. Ach nam biodh sibh a' cur tì air dòigh, dè an dòigh a bhiodh agaibh air sin a dhèanamh? Uill, a' chiad rud a dhèanainn, an coire fhaighinn, an t-uisge a chur ann 's a ghoil. Fada-tì fhaighinn. Tì a chur sa fada-tì. An uair sin an t-uisge a ghoil a' fòrladh air an tì. Leigeil e stop a-mach o 5 mionaidean. Nuair a gheibh bit eile, bha mi a' dol a dh'fhaighinn ready, gheibh ready. Stopadh, an e? Feumaidh sibh a stopadh fad. Carson? An e, bheir an tì làidir. Bidh e stainteach gu leòr. Bidh e stainteach gu leòr. Bidh blas nas fheàrr air a-mhàin. Bidh. Agus mura bi an tì stainteach gu leòr, dè an dath a bhios air an tì? Dath an tì eadar uisge, dath an tì amber colour. Cha fheum tì a bhith na stainteach an sin. Feumaidh. Agus nan cuireadh sibh uisge ann, an e ach bainne, dè an dath a thig air an tì an uair sin? Mura bi làidir for start. Aye. Bidh mòr geal. Yeah. Agus mura bi e làidir gu leòr, dè an dath a bhios air? Na, na, eadar ruadh. Tha duilich a ràdh, dè an dath. An abradh sibh an tì tuilleadh 's bàn? An tì tuilleadh 's bàn, 's ma tha i làidir, tha an tì tuilleadh 's searbh. Tuilleadh 's searbh, yeah. Agus ma bhios an tì car lag, an abradh sibh an tì seo tuilleadh 's pladach? Pladach, tì pladach. Facal sin agaibh, sure. Yeah. Agus dè tha nas fheàrr? Tì. Tì searbh. 'S urrainn dhut a dhèanamh lag le bainne, you know, uisge teth a chur ann. Ach tì lag, chan urrainn dhut a dhèanamh ceart. Uill, mòran taing.